Subject plus can plus verb one, object. 90, 30. Subject plus could plus verb one, object. 90, 30. Toi honókkan gorí fanolla estemal ó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English class. Toi hás gorí bái ókkol keén asó? Acá gorí añár ze ziyót asó, yían mazé bála asó bóli. Toi hás gorí añí bála así. Toi énot dóite gile yá añára video sai félailam de may, may I plus verb one object yá uggwá loi sai félailam. Toi tar bade can plus verb one object yá uggwá loi sai félailam. Toi énot dóite gile añára aziya could or usage ore saiyum. Could ore keéngori estemal goré, hoçé hoçé estemal ó. Toi añára ennanore saiyum. Subject plus could plus verb one object. Éilla zodi ódde óite gile, ódde de 90, 30 gorí faron. No buzá hotá? Toi añárattú éngila estemal ó. Toi aziya añára example loiyóre baiththár mazé saiyum. Could you tell me your name? Could you tell me, could mani, could you tell me, tuñí more hoói faribá né? Your name, tuáñr kiyóre? Nammínoré, namile, namile, nammínoré, namile, nammínoré, piya piya namela, hoói faribá né? Nammínoré hoóit faribá né? Otóba hoibá né? Ene hoóit fari. Toi añára iyóntu could or maáni éngila loiyum, otóba could or maáni asé de arekkán gorí faittó. Example, Bormát táite beggúne hálot zaiyóre añsori faittó. Éilla yá maána lo, lekin añára iyóntu loiyum de subject plus could plus verb one object. Yían mani ódde de zengila can or maáni ó faron, faron, éngila could or maáni ó faron. Thík asé né de hotá? Toi oinno mikká ar dhoilla maáni táile yó, añára lekin iyóntu ar dhoilla maánire estemal no goríyore, faronoré keéngori estemal goré, añára yíanor usage ore baiththár mazé saiyum de. No buzá hotá? Toi énot dóite gile, could you tell me your address? Address óile leiza, thíkana. Could you tell me your address? Leiza le, piya piya, naimalla, thíkana gán hoibá né, thíkanare hoibá né, hoi faribá né? Could you tell me your age? Age óile boc, your mani tuáñr. Could you tell me your age? Mane, atta le, piya piya naimalla, boccán hoibá né? No buzá hotá, boccán hoi faribá né? Could you tell me your birthday? Birthday mani muenne, muenne mani óiye de din, óiye de din. Mane muenne le piya piya naimalla, tuáñr muenne gánore, birthday-anore, zedin óiye zormodin gánore hoibá né? Thík asé? Yá bade, could you tell me, more hoibá né? Could you tell me, could you tell me, more hoibá né? The way. Way mani torika. Could you tell me, more dahái di faribá né? The way, torika gánore. Way mani iyóntu torika, e hísabe rasta gánore dahái di faribá né? Condo go lempiya pe naimalla, añáre rasta gánore dahái di faribá né? Añáre rasta gánore dahái di faribá né? En hoddúa. Buzí faijjó né de hotá? Way mani torika yó, rasta yó. Toi yá bade, could I borrow your car? Could I borrow, añí udár loi fariyum né, your car, tuáñr ki garigán? Could I borrow your car? Añí tuáñr garigánore ki gorí faijjum né? Udár loi faijjum né? Toi e hísabe areggwá len asé, toi iyóntu añára borrow or maánire saidde. Could I borrow the car? Mani tuáñr garigánore udár di faijjum né? Kale, mane, pe nga naimalla, mani garigánore udár di fariyum né, garigánore ki di fariyum né, udár di fariyum né. Toi acá gorir yíano buzí faijjó. Toi tar bade, could I take, mane, a seat here? Could I take a seat here? Añí yían mazé boi fariyum né? Añí yían mazé, añí yían mazé boi fariyum né? Dima tain lo yá badalla. Añí yían mazé boi fariyum né? Añí yían mazé boi fariyum né? Could I explain it again? Could I explain it again? Could I explain it again? Explain mani cángoron, it mani yíanore, again mani abbar, it mani yían, explain mani ki goron? Cángoron. Mane, e dhago nong the takring champra yamla. Añí yíanore amottá cángori fariyum né? Añí yíanore amottá cángori fariyum né? Buzí faijjó né de? Toi acá gorir buzí faijjó bóli. Aññí yíanoré amattá cáñgori fariyúm né? Hé, thík asé, osubida nái. Toi tar bade, could I speak English with you? Could I speak English with you? Kambia ne English saga piyo lou yamala. Aññí tuáñr loi English hotá hoi fariyúm né? Could I help you? Aññí tuáñre modot gorí fariyúm né? Condo kambia go kui yamala. Aññí tuáñre modot gorí fariyúm né? Aññí tuáñre modot gorí fariyúm né? Toi acá gorír onorá inor usage ore buzí faijjó bóli. Toi enot dói tákile añára yíantu ar uggúa saiyúm. I couldn't wait to tell till tomorrow. I couldn't wait. Aññí entezar gorí no faijjúm. Till mani foijjonto, tomorrow. Aiyédde haliya foijjonto aññí entezar gorí no faijjúm. Condo manna pieng athi masong ane naing do bu. Aññí aiyédde haliya foijjonto entezar gorí no faijjúm. I couldn't pay you today. I couldn't pay you today. I couldn't pay, pay mani di felon. I couldn't pay you today. Nga ming, ming go dine mo pay naing bu. Aññí toré aziya di no faijjúm. Aññí toré aziya di no faijjúm. Pay mani don. PAY, pay mani don. You mani tuáñre, today mani aziya. Ei hísabe aññí tuáñre aziya di no faijjúm. Acá gorír onorá yíanoré yó buzí faijjó. Toi enot dói tákile ar uggúa saiyúm. I couldn't believe it. I couldn't believe it. I couldn't, aññí no faijjúm, believe, biccác gorí, it mani yíanoré, it yíanoré. I couldn't believe it. Aññí yíanoré biccác gorí no faijjúm. Condo e dago moyunce, moyunce naing bu finne de. Aññí yíanoré ki gorí no faijjúm? Biccác gorí no faijjúm. Aññí yíanoré biccác gorí no faijjúm. I couldn't solve, I couldn't solve. Aññí yíanoré solve mani hol goron. Mane, I couldn't solve, aññí yíanoré hol gorí no faijjúm, faisala gorí no faijjúm, that problem, mamala yíanoré. Aññí mamala yíanoré hol gorí no faijjúm. Aññí mamala yíanoré faisala gorí no faijjúm. En hoódde. Yá bade, edi pratna go condo mo pray chang naing bu. Aññí mamala yíanoré faisala gorí no faijjúm. Aññí mamala yíanoré faisala gorí no faijjúm. Toi engila amattú sual gora foille, couldn't you come a little, mane, a little earlier? Engila dita nini masau naing bu la. Aññí yattú aré sóñre sóñre giya gorí no faijjúm. Aññí, mane, aññí yattú aré sóñre sóñre no faijjúm. Aññí yattú aré sóñre sóñre no faijjúm. Couldn't you have sent a message? A message. Tuñí añáre ekkán message ki gorí no faribá? Send gorí no faribá. Couldn't you go there alone? Tuñí éçe zai no faribá. Tuñí éçe zai no faribá. Toi engorí gorí añára sentence ókkolóre banaibálla ki goríyum? Kucíc goríyum. Zodi se honókkan no buzá dói tákile fusár goríbolla kucíc goríyum no ze. Toi éilla dói tákile Toi énot dói tákile añára yá iyóntu ódot gorí liyánni de, añára etkún foijjonto fonná ziín foijjí, híinoré añára yá ódot gorí félaiyí. Toi añára iyór mazé báf ókkol gólai didi, añárar sentence ókkolóre añára banaibálla kucíc goríyum. Toi aññí iyóntu baiththár mazé sóuwan hotáre ainní, just bicí hotá no aní, aññí ude sóuwan hotáre ainní de. Toi sóuwan hotá iínor zagar mazé aññí báf ókkol gólai didi, ki goríyum? Estemal goríyum. Zodi se onorá sóddo tákile one yó añár dhíkka gorí báf ókkol gólai diyóre estemal gorí faribá bóli acá gorír. Toi énot dói tákile añárar sóbokore añára cúru gorír. Ibáre. Toi saiyúm, hás gorí buzíbolla kucíc goríba. You could dance. You could dance. Tuñí nasi faro. You could dance. Tuñí nasi faro. Ótoba could or mane arekkán dilam de nasi faittá. Lekin yián pattern ibár mazé estemal no gorí. Toi ecó you could dance, tuñí nasi faró, nasi faittá. Toi tar baade yíantu añára yá dance or zagar mazé añára di faijjum, you could write, you could write, tuñí lekí faittá, mane, you could go, tuñí zai faittá, you could say, tuñí hoói faittá, you could play, tuñí kélai faittá, you could come, tuñí ki gorí faittá? Héngila aái faittá, you could sing, tuñí gana gai faittá, faittám né no faittám, farim né no farim. Acá gorír yíano añára kessú kessú baf ókkol golai di di añára ibár usage ore buijjó bóli acá gorír. Number 2, number 2 mazé you couldn't dance, tuñí nasi no faró. You couldn't dance, tuñí nasi no faró. You couldn't dance. Yá you could dance, tuñí nasi faró. Yá diyé de yíantu not diyé yá. You couldn't dance, tuñí nasi no faró. E hísabe tuñí lekí no faró. You couldn't write. Añára dance ibá asé, ibár zagar mazé baf ore golai diyum. You couldn't write, tuñí lekí no faró. Toi añára engorí gorí diyum. Toi zodi se interrogative sentence bana foré de gile, could you dance? Dance, tuñí nasi faró né? Could you dance? Fisóttu question mark diyum. Could you dance? Tuñí nasi faró né? Could you dance? Tuñí nasi faró né? Engila, could you play? Tuñí kélai faró né? Could you cook? Tuñí fat di faró né? Could you go? Tuñí zai faró né? Could you drive? Tuñí solai faró né? Could you? Engila gorí gorí añára sentence ókkolore rait bór de din bór banai fariyum. Mane, toi añárattú usage buzá foredde no zekkena gorí, toi acá gorír yían buzí faijjó bóli. Toi ecó tuñí nasi no faró né ki? Can't you dance? Can't you dance? Tuñí nasi no faró né ki? Can't you dance? Tuñí nasi no faró né ki? Tuñí kélai no faró né ki? Can't you play? Tuñí kélai no faró né ki? Can't you walk? Tuñí áñçi no faró né ki? Mane, can't you wash? Tuñí sai no faró né ki? Can't you wash? Tuñí dúi no faró né ki? Can't you write? Tuñí lekí no faró né ki? Can't you see? Tuñí dekí no faró né ki? Thík asé né de hotá? Toi acá gorír buzí faijjó, engorí gorí sentence ókkolore banai de. Number 4, sorry, number 5. Number 5 or mazé you could choose, you could dance, you could dance. Tuñí nasi faró. You could dance. Tuñí nasi faró. Couldn't you? No faró né ki? You could dance. Tuñí nasi faró. Couldn't you? No faró né ki? Ekku cáte duniyan hotá hoó foredde gile tuñí nasi faró, no faró né ki? Sual gorá foredde gile you could dance. Tuñí nasi faró. Couldn't you? No faró né ki? Mane, you could write, tuñí lekí faró. Couldn't you? No faró né ki? Tuñí kélai faró. You could play, tuñí kélai faró. Couldn't you? No faró né ki? Tuñí aái faró. You could come, tuñí aái faró. Couldn't you? No faró né ki? Toi engorí añára ekkán hotáre, duiyán hotáre cúrur mazé keéngorí leké yían buijjí. 6 lombor, 6 lombor or mazé you couldn't dance, tuñí nasi no faró. Zodi se faró né ki, en hoó foredde gile, could you, faró né ki? You couldn't write, tuñí lekí no faró. Could you, faró né ki? You couldn't gossip, gossip mane gom maron. You couldn't gossip, tuñí gom mari no faró. Faró né ki? Can you? Mane, engila tuñí gibot gorí no faró. Gibot gorón ki? Backbiting, backbiting. Ekzonor hotá ekzone sutiyai gorí dibo, inore backbiting buli hoó. You couldn't backbiting. Tuñí gibot gorí no faró. Faró né ki? Can you? Toi acá gorír buzí faijjó, kessú añí baf ókkolore diyóre, vocabulary ókkolore diyóre sentence banare cíkaiyí. Toi incállah, toi acá gorír buzí faijjó bóli. Toi añára areggúa video mazé, toi añára ya areggúa video mazé saiyúm de subject plus went to plus verb one object. Zibá asé, ibáre automatically sai félaiyi. Toi areggúa video mazé saiyúm de ibáre tulí félaiyi. Toi ibá eggúa tulá no zá. Toi ibá amattú tulá giyé deri mane. Toi añáttu kiyal no accíl, hísabe añí no tulí, amattú sairár checking gorí ibá tulá no zá. Toi tar bade añára areggúa video mazé saiyúm de subject plus would like to plus verb one object. Toi zodi se ze honó bái endottu video in useful ódde ói gile bái en meherbani gorí share goijjó. Toi meherbani gorí like goijjó, meherbani gorí oinno mikká foóñsai diyó. Toi zodi se onora like, share, comment no goródde ói gile video inore bana no zaibo. Saf gorí hoi dir, video inore like, share, comment onora oinno mikká foóñsai no dódde ói gile video inore no banaiyum, banaiyó no zaibo. Buijjó né hotá? Toi onorattú zodi useful ódde ói gile, onora bái endottu zodi useful ódde ói gile, acá gorí share gorí faribá. Toi incállah share goródde ói gile video ore continue banaiyum bóli acá gorír. Ekzone zodi 10 zon, 10 zonore share goródde ói gile 10 zon maincé hozonore share gorí faribó. Thík asé né de hotá? Toi engila goródde ói gile añárattú video banaité gón laibo, tulté gón laibo, onorattú foitté gón laibo. Toi hás gorí acá gorír furafuri añár hotáginore buijjó bóli. Zodi se kessú no buzódde ói gile añár WhatsApp nombor ibá loi contact gorí faribá. WhatsApp nombor óilde 01810455877. Toi onora ibá loi contact gorí faribá. Ére zodi kessú no buzódde ói gile comment or mazé lekí diba. Otóba añí zodi fonná forai no faridde ói gile, no zanidde ói gile, system no zanidde ói gile, hon torika loi fora foribó, yíano dahái di aái faribá bóli acá gorír. Acá gorír buijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.